Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami, keluarga besar Pondok Pesantren Nurut Taqwa, Blora Pettha', Kecamatan Besuki, Kabupaten Situbondo, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin wal maqbulin wa antum kulla amin bi khairin. Saya mengutip dawuh seorang ulama, "Laisal id liman labisal jadid." Tellasan ka'dinto bânnè polana kaulâ sareng panjhennengngan ngangghuy kalambhi sè nyar-anyar. Innamal id liman ta'atuhu lillahi tazid. Tapè sè anyama tellasan, sè anyama hari raya ka'dinto, orèng sè atamba ta'atta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sabellunna Idul Fitri ta' asolat, bânnè ghun coma asolat Idul Fitri. Saamponna Idul Fitri, saamponna Lebaran, ka'dinto lèma bâktona sareng Jum'atta tamba bhâjheng asolat. Sè sabellunna Idul Fitri ta' mèkkèrè dâ' ka pottra-pottrèna, karna sibuk bân lako, sibuk urusan dhunnya, tapè saamponna Idul Fitri, ka'dinto tamba ajâgâ dâ' ka kalowarghâna, terutama dâ' ka pottra-pottrèna. Mèlana ka'dinto ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan, karna samangkèn ka'dinto ampon jhâman akhèr. Sè ka'dimma na'-kana' samangkèn ka'dinto laèn bân na'-kana' dhimèn. Mon dhimèn todusân, mon mangkèn nodusè. Mon dhimèn tako'an, mon mangkèn nako'è. Lerres dhâbuna Kanjeng Nabi, "Saya'ti zamanun ala ummati," bhâkal dâteng sèttong jhâman sè ka'dimma narakana bapa', dhusana bapa' ghârâ-ghârâ pottra-pottrèna. Lerres dhâbuna Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ajâgâ'â kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ abâ' dhibi' bân dâ' kalowarghâ kaulâ bân panjhennengngan nara dâri apoy naraka. Terutama jâgâ solat. Insyaallah, pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan manabi ampon ajâgâ dâ' ka solatta, teppa' syarat rukunna solatta, insyaallah tanha minal fahsya wal mungkar, èjâgâ dâri kalakowan jhubâ' bân mungkar. Mèlana ka'dinto, kalabân Idul Fitri, kaulâ bân panjhennengngan tè-ngatèya neng è jhâman akhèr ka'dinto. Karna samangkèn ampon ongghu-ongghu jhâman akhèr. Lerres kalabân bâdâna panyakèt corona ka'dinto, ka'dinto bâdâ dhâbuna saorang ulama, Habib Abu Bakar neng è kètabbhâ, "Mon pon akhèr jhâman, para' kèyamatta, bhâkal bâdâ'â panyakèt corona." Berarti mangkèn ka'dinto pon nyata jhâ' akhèr jhâman. Kaulâ bân panjhennengngan kodhu tè-ngatè, kodhu ongghu ajâgâ dâ' kalowarghâ kaulâ bân panjhennengngan. Persiapan kaangghuy sangona matè. Ka'dinto, bhunten kaulâ atas nama keluarga besar Pondok Pesantren Nurut Taqwa Blora Besar, Blora Pettha' Besuki, mengucapkan jazakumullah khairal jaza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.